Ezekiel bung 34. Israel chingtu kilem bawlte. Toupa thu ka kiangah hong tung a, Mihing tapa, Israelte belam chingte tungah thu gen in, thu gen inla, a kiang uah belam chingte kiang mahmah ah, huchiin Toupa Pathianin a chi, Israelte belam ching amau kivak maimahte tung a gik hi. Belam chingten belamte a vak lou ding ahi uhia? A thaute na ne ua, a mul in na kizem ua, a thauthau na gou ua, belamte na vak kei uhi. Natna veite, a vak mangte na honpi kei ua, a mangte na zong kei ua, khauhtak leh na mahmahin na thunun zaw uh. Belampute a om louh ziak un dalhsakin a om ta ua, a na dalh ua, gamsa hangte an lel a hong hita uhi. Ka belamte tang chih leh mual chih ah a vak mang ua, ahi, ka belamte leitung tengteng ah a na dalh khin uh. Limsak mi leh zong mi a om kei uh, chiin gen in, a chi hi. Huaiziakin belam chingte aw, Toupa thu ngaikhia un. Kei ka hin bangin chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Belam ching a om louh ua, belam chingten ka belamte a zon louh ua, belam chingten ka belam a vak louh ua, amau a kivak zawk sop ziak un ka belamte gamsa hangte an lel a hong hi ua, ka belamte samat lel a hong hi petmah uh. Huaiziakin nou belam chingte aw, Toupa thu za un. Hichiin Toupa Pathianin a chi, Ngai un, belam chingte ka dou a, a khut ua kipan ka belamte ka sut ding a, ka belamte a kep uh ka tawpsak ding a, belam chingte leng amau a kivak ta kei ding uh. A ang sung ua kipan ka belamte ka lakhe ding a, amau dia nek ding a hih nawn louhna ding un, chiin. Belam chingpa hoih. Hichiin Toupa Pathianin a chi ngala, Ngai un, kei mahmahin ka zong ding a, ka zong khe ding hi. Belam chingin a belam dalhte lakah a belam honte a zon lai ding, a zon lai bangin ka belamte ka zong khe ding. Khonim ni leh mial nuai ah a dalhna tengteng ua kipan ka zong khe ding. Huan mite lak akipan ka lakhe ding a, gam chih akipan ka kaikhawm ding. Amau gam ngei ah ka pi lut ding. Israel tangte ah, lui geite ah, mi tenna mun tengtengte ah ka tasak ding. Loupa hoihna munte ah ka tasak ding a, a huang sung uh Israel tang sangte ah a om ding. Huang hoihtak sungah leng a om ding ua, Israel tang tunga loupa dawng munte ah a ta ding uh. Kei mahmahin ka belam ka vak ding a, ka kualsak kinken ding, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. A mang ka zong ding a, a delhmangte ka pi kik nawn ding a, a khe kitante uh ka tuam ding a, ka hatsak ding, a thau leh a hatte leng ka ching ding a, diktatin ka vak ding hi. Huan nou tungthu ahihleh, aw ka belam honte, hichiin Toupa Pathianin a chi, Ngai un, ka belamte kal thu ka gensak ding a, belam talte, kel talte leng gantatna mun hoihtak tunga a tat nou adingin thil bang thamlou bang a langin, na tatna neihsun na chilse zosop uh ahi maw? Huan tuichim mahmahte na dawn khit un, na ngap nin mawkmawk uh ahi maw? Ka belamten na siksa uh a ne un, na ngahsa uh a dawn ding uh maw? Huaiziakin hichiin Toupa Pathianin a kiang uah a chi, Ngai un, kei mahmahin gan gawngte uh leh gan thaute kal thu ka ngaihtuah ding hi. A hatloute na liang un leh na sikte un na phu ua, na sikte na phu ua, na khete un na pik ua, na dalhsak uh hi. Huaiziakin ka belamte ka humbit ding, ka samat lel ahi nawn kei ding ua, belamte kal thu ka gensak ding hi. Huan A tung uah belam chingpa khat, ka sikha David ngei ka koih ding a, aman amaute a vak ding a, amah amau chingpa ahi ding a, amaute a vak ding hi. Huchiin kei a Toupa Pathian uh ka hi ding a, ka nasempa David a tung ua heutu ahi ding. Kei Toupa ngeiin ka chita hi. Amau toh lemna thukhun ka bawl ding a, sahangte gam akipan ka hihmang ding, gamdai ah leng bittakin a teng ding ua, gammang nuaite ah a ihmu hithit ding uhi. Amau leh ka mual kim munte ka vualzawl ding a, a hun geihgeihin vuah ka zusak ding a, vualzawl vuahte a zu ding hi. Huan gama singin gah a suang ding a, leiin punna a suah ding a, a gam uah bittakin a om ding uh. A hakkolte uh ka hihtansak a, sikha a bawl mite khut akipan ka hutkhiak hun chiangin kei Toupa ka hi chih a thei ding uh. Namdangte samat lel ahi nawn ta kei ding ua, gam sahang nekmang mai ahi nawn kei ding uh. Bittakin a om zota ding ua, kuamahin a lausak ngei nawn kei ding uh. Thilsuan minthang mahmah ka bawlsak ding a, huai gamah kialin a hihmang nawn kei ding a, namdangte muhsitna leng a thuak nawn kei ding uh. Huan kei Toupa a Pathian uh a kiang uah ka om chih a thei un, amau Israel inkote leng ka mite ahi uh chih a thei ding uh, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Huan nou ka belamte, ka gantatna muna belamte na hi ua, kei na Pathian uh ka hi, chih Toupa Pathian thu pawt ahi, chiin.